Бүгүн наһалаатым, иккиспин бу эфиргэ таххан эрэ Наталья Степанованы кытары Анастасия, ой, прости, Анастасия Николаевна Степанова. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, холбонон эрэллэр. Дорооболорун кыргыттар, күндү көрөөччүлэр дорооболорун. Дьэ, ыныс косметологическай салоҥҥа кэлэн олоробун. Салайааччыта. Эбэтэр маннык диэн ыйытабын, бары нуччалыы өйдүүгүт да диэн. Наһаа элбэх медицинскэй клиник туох терминнэр иин баҕар буолуохтара ол иһин нууччалыы сахалыы кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү темабыт хайдах эдэр буолабытый уонна баары хайдах харыстыыбытый диэн туһунан. Билсэн кэбиһин салайааччы Анастасия Николаевна. Мин былырыын кэлэммин манна дорооболорун мин былырыын манна кэлэммин хос сыҥаахпын ылларбытым көрдөрөбүн. Олох махтал. Бэйэбин бу кыһыны быһа наһаа үчүгэйдик санана сырыттым. Киһи бэйэтин тоҕо эдэр гына хаалларарый диэн. Бастатан туран, оттон биһиги эппит-сииммит, бэйэбит этэргэ дылы дууһабыт дьиэтэ буллаҕа дии. Ол иһин киһи бэйэтэ бэйэтиттэн астынарыгар диэн. Мин оттон оччолорго билим онно өссө күлбүтүм, уолум эмиэ күлэр этэ, били туох слайм дии Төһө даҕаны бэйэбин астыннарбын, бэйэбиттэн бу хайа эрэ сатабылларбыттан, туох эрэ оҥорорбуттан, үлэбиттэн игин барытын астыммыппын иһин, син биир бу матыкам олох хос сыҥааҕым комплекс курдук олоро сылдьар этэ. Били олох этэргэ дылы санаабар бэйэбэр туора туох индюк киэнэ курдук туу, туох да киэнэ курдук туһэ. Ол уткан була билигин суох кэнники киһи самооценката санаата олох уларыйар. Бэйэтигэр сыһыана астына-астына этэргэ лахаацкаҕа түһэн астына-астына быһа эфирдэргэ тахтаҕын диэбит курдук. Инньэ гынан олох махтанабын уонна бүгүн өссө отокобун бигэргэтэммин бу Саха сиригэр кэлбиччэ эйигин кытары көрсөн олоробун. Саҥаны өссө кэпсэтиэхпин баҕарабын. Киһи кырдьык бу бэйэтин дьиэтин, бэйэтин этин-сиинин дууһатыгар сөп түбэһиннэрэн хайдах көрөрүй, истэрий, ордук биһи дьахталлар сирэйбитигэр дии биһи иһин биир сирэйбитигэр болҕомто уурабыт ол онно какие советы как сохранить молодость Ото киһи холобура сэбэрэтэ да тас көрүҥэ ити эппитин курдук биһи туохпут буолар буллаа дууһабыт олохсуйар туох Хибэккини вазаҕа уураҕа батта ол курдук вазата буолар буоллаа дии. Ол иһин холобура бэйэҕин таптыыр киһи холобура кырасыбай вазаҕа олоруон баҕарар буолаабытта. Оннук. Аха, ол иһин холобура Чтоб не увидать. Да. Ол иһин буоллаҕына бэйэҕин отон үчүгүйдүк көрүнэ сатыыгын. Аха, уонна билигиҥҥи олох ирдэбилэ оннук. Аха. Холобура уже сааһыран баран дьон оҕолоноллор да. Ол иһин холобура наһаа эбээн бу дьыссаакка кэлэн эбээн кэллэ дуо диэбэттэрин курдук. Да кырдьык ровно мин уолум дьыссаакка Таня дииллэр дэһэп Кирилл эбээтэ кэллэ дииллэр да билэ оччолорго эмис пыш паш өссө билим туох этэй баттаҕым мигин непонятно Ол иһин холобура ол да ыалтан дьоннор эмиэ көрүнэн эрэллэр. Билигин өссө били олос интэриэһинэй кэм холобура төрдөн саас диэн тугуй диэн диэһэ ким эрэ эбээ буолар, ким эрэ ийэ буолар сааһа дии. Биһи медицинабыт, олохпут сайдыыта тэтимэ уларыйан ол оннукка тиийдибит диэн. Да. Холобура мин бэйэм эттибиттэн эмиэ эттэххинэ кыра олохпут. Дьыссаакка сылдьар уонна бэйэм эмиэ эбээбин буллаа дии. Ол иһин холобура. Биирис биллибит кистэлэҥ Хастааҕый доҕон игин диэн. Ол иһин аттым киһим биир эдэр буолан көстүөн баҕарар Оннук, онно биһи сирэйбит визитная карточкабыт. Конечно. Ага. Ол туһугар была ханнык ото процедуралар оҥоруохха сөбүй? Вообще Дьэ бу миэхэ холобура мин косметическая косметологияны оҥоробут ол аата буллаҕына улахан операция оҥорбоппут. Просто малые инвазивные процедуры диэн. Ол аата тугуй? Ол аата буллаҕына ити холобура подбородоктан кыра сыалааһын да. Туохха соҕуруу олорбут буоламмын бу кэмҥэ ровно кинилэргэ күнүс 12 чаас олох активизируйся гыналлар. Аха, билигин кэллэ да звук барда диэбиттэр. Ол иһин. Ага. Звук кэллэ дуо? Саҥаттан саҕалыахпыт. Если что, звук барда. Эмиэ ыйытыахха. Аха, баар кэлбит. Махтал. Саҥаттан аха чоҕунан ханнык процедураны эттин? Аха, ол икки көрүҥнээх хирургия уонна терапия диэн да, косметология. Ону ол биһи холобура терапияҕа ол ну, обычный процедураларга чистка, массаж, да, аппаратнай процедуралар киирэллэр. Билигин киэҥник сайда турар эти лазернай уонна ультразвуковой аппараттар. Холобура, күһүн лазернайынан үлэлиир ордук. Тем более биһи сахалар били кожабыт туох те пигментацияҕа эгин наһаа подверженный. Бу барыта пигментация. Да, уонна пигменнар вообще загарбыт даҕаны кирдээх загар игин буолар дьэ, ол иһин холобура тип, тип кожи такой у нас. Пигментация подверженный быт. Ол иһин була лазеры күһүн оҥорордук. Билигин тугу оҥорор ордугуй? Билигин буллаҕына мезотерапия, плазмотерапия, биоревитализация ити буллаҕына барыта уколунан, инъекциянан бэриллэр процедуралар. Ону, конечно, билигин оҥорор ордук. Чистка оҥоруохха сөп, массаж оҥоруохха сөп. Смаз. Ити холобура барытын уколлар диэсинчи кинилэр туох уратылаахтары бэйэ-бэйэлэрин кытары? Уратылара диэн отто холобура мезотерапия диэн гиалуроновай кислотата нативный буолар. Ол аата киһи бэйэтин кожатан же курдук. Түргэнник деградациялыыр, эфиргэ түргэ буолар, но оннук же түргэнник ааһар. Онтон био биоревитализация, биорепарация кэннэрэ гиалуронкалара стабилизированная гиалуроновая кислоталар. Ол аата буллаҕына маннык эфиргэ өр сылдьар киһиэхэ. Вот. Уонна оннук же филлердэр бааллар, контурная пластика процедуралара. Ол Уос улаатынарабы да билигин холборо бу маннык абаал игин оҥотторор муода дии. Бу манан бурдук. Биһитин били сааһыран истэхпит аайы биир холоро бу миэхэ бу түһэ сылдьар Ити Бу маннык носогуб. Ордук аха тутуллар. Вот уонна туох ботокс туттуохха сөп. Ол булан Онтон ботокска олох били туох диэн мимикан сох болар, мимическайын сох болар диэн. О, билигин оннук туруорбаппыт, конечно, да. Урук оннук туруораллар этэ, олох просто флакон оҥорон диэбит курдук, билигин оннук, конечно, туруорбаппыт. Но били мимиканы арый да хайатар гына холобура сайын иин киһи били маны хараҥан симэлиттэтэр Оннукка ген аха үчүгэй мимикке. Также Бу бу манан көрдөххө меди бу толох. Также ботоксы били маннык тиритер дьоҥҥо куһаҕан сыттаах, хоннохтортон, атахтартан иин итини гипергидроз диэн ыарыыга эмиэ тутуллар. Оччоҕуна ол оннук буоллаҕына ол аата бу хоннохторун анныгар атахтарыгар оннук уколланар да? Да. Уколланар, онно оннук кинилэр потейдаабат деген буолаллар. Вот, уонна тугу гыныахха сөбүй? Хайын оннуттан массаж тела, били целлюлиты оҥорорго. Оны бу дьээдьэлэргэ саҥа процедура киллэрдибит. Ити, ну, хайын оҥотторор, конечно, ордук. Бэйэлэрин баттахтарын били тархайдарыгар игин индирэбит. Сонно тута ыйытабын, эр дьоннор сылдьаллар дуо дии? Эр дьоннор сылдьаллар, конечно. Ата биһиэхэ сахаларга өссө наһаа тарахай киһи хуоҕа буолуо. Нуччалар сылдьаллар да? Дьэ баар эбиттэр. Аха, элбэхтэр эбит. Дьэ. Аха, элбэхтэр. Уонна буллаҕына ахалар өссө быдык оҥоттороллор сөбүлүүллэр эбит. Тыгын дархан курдук буолуохтарын баҕараллар быһалаах диэм. Аха. Сөп. Итиннэ сонно тута билим бэйэм эми дьиэ кэргэним историятын санаан кэллим. Мин эһээм манан бытыктаах этэ. Отугатын били хатаабыш курдук наһаа сөбүлүүр этим маннык гынарын. Осунан эр киһи били бытыктанарын да. Да. Аны билигин бу манаан игин үннэрэлэрин сөбүлүүллэр Ол анаан игин де үннэриэххэ сөп. Оннук үннэриэххэ сөп дьэ. Дьахталлар хаастарын эмиэ үннэриэхтэрин сөп. Аха. Билигин хойуу хаас. Сөп. Ол аата билигин холобура бу төһө баҕарар киһи бэйэтигэр ханна туга тиийбэтин эбэн-сабан тупсарар. Онно баары харыстыырга дии халларарга. Да. Но холобура биһи маннык тас эрэ көрүҥүн көрбөппүт буолаа дии. Киһи организмын эмиэ холобура сорох процедураларга анализ игин ылабыт. Бу медицинскэй. Да, бу медицина буолаа дии. Анализ ылабыт, хороҕор биле маннык иһэр эмтэри эмиэ хайыыбыт, назначайдыыбыт. Оччоҕуна маннык диэн ыйытыы кимиэхэ көҥүллэммэтэй оччоҕуна диэн? Ну, в основном беременный чүөчэлэргэ, оҕолорун эмиийдии сылдьар чүөчэлэргэ однозначно көҥүллэммэт уонна онкологияҕа тоже, ну, как бы относительное противопоказание буолар. Но холобура миэхэ онкологияны найдер пациенткалаахпын. Уже элбэх сыл буолла. И ону кини не диир холобура. Мин ыарыһах буолдум эрэ оннук куһаҕан сирэйдээх дьахтаахпын что ли диэн. Бэйэтэ билэн маннык согласие биэрэн сылдьар. Сөп. Онно билигин холобура бу миигин көрөн олороҥҥун дии. Миэхэ тугу холобура хайыан этэй? Уже профессиональным взглядом. Аха, билигин холобура Наталья наһаа бэйэтэ даҕаны күн курдук киһи. Аха, ол иһин буоллаҕына улахан туох да наадата суох, чуть-чуть коррекциялыахха сөп. Аха, холобура билигин смаз лифтинг мин эһиэхэ рекомендуйдум этэ. Ол аата? Смаз лифтинг диэн буоллаҕына ити ультразвуковой аппаратынан оҥоһуллар процедура. Били ультразвук действиетынан буоллаҕына били молекулалар түргэнник хамсыыллар и за счет этого повышается температура кожи и происходит сжимание белка коллагена. Когда происходит сжимание коллагена, происходит и лифтинг-эффект. Сокращение. Более простойдук быһараҕын итини холобура. Ол кожный лоскут сокращайся гынар. Лифтинг эффект үһэ тардыллан биэрэр. Маннык. Ага. Ага. Инник үһэ тардыллар, эбэтэр буллаҕына били кожалара дряблый дьоннорго. Маннык маннык буоллахпына көрүҥ эрэ кыргыттар олох онно тутайыт. 45 18 инни. Оннук процедура оҥоруохха наада. Уонна күһүн диэки оттон ботокс игин можно. Олох ботокс ситэххинэ били сразу ол мимическайбын саныы түһэбин. Онно олох били маска хирей буолар курдук ананабын. Олох не живое курдук диэн. Аха. Сеп, инне диэн тураммын оччоҕуна Отон мин бу эфирими мээнэҕэ оҥорбоппун, бэйэм эмиэ били билээрибин, көрөөрүбүн, ону таһынан кырдьык туттаары диэн, онно маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Төһө ыарыылааҕа диэн, хэп мин ыарыыга олох маннык хадара чувствительный баайбын, миэхэ ыарыы диэн олох элбэх киһи эмиэ сонно тута. Конечно, любой сорох дьоннор даже имэрийэри массааһы баһа көрөллөр дьи. Ол иһин буоллаҕына болевой порог киһи-киһи киэнэ атын. Ну, в принципе, довольно-таки терпимая процедура диэхпин баҕарабын. А так, косметология туһунан кэпсээтэххэ, хас биирдии процедураны манна кырыттахха даҕаны олох чааһа-чааһынан күнү-күнүнэн ырытыахха. Эһиэхэ манна барыта медиктэр үлэлииллэр. Да, барыта медиктэр үлэлииллэр. Мин бэйэм бырааспын. Бииргэ үлэлиир кыргыттарым бары медсестра, быраас үөрэхтээхтэр. Бу маннык оччоҕуна косметологиянан анал медицинскэй үөрэхтээх дьоннор. Конечно, онно бэрэ буолуохтаах. Эһи бэйэҕит ханна үөрэммиккитий? Мин бэйэм манна мединституту бүтэрбитим. Онтон кэнники ити Москваҕа уонна Новосибирскайга үөрэммитим. Үрдэтинии бөҕөтө ааһан. А, конечно. Каждые 5 лет быраастар бары сертификат туттарабыт, квалификация туттарабыт. Онно бу процедура иннинэ иһин биир анализ игин бардым. Да, процедура иннинэ анализ, карточка толоруллар, документ бөҕөтө толоруллар. Аты балыыһаҕа курдук иһин биир. Ол аата мээнэ олох этэргэ хайа баҕарар киһи манан дьарыгырбат, киирдин даҕаны эмиэ оннугунан хайаан барбаккын диэн хеп анал профессионалларгара бэйэҕитин доверяйдаан диэхпин. Баҕара мен холобура бу былырыын манна сылдьаммын тугум наһаа үчүгэй оспута диэппитим курдук хос сыҥааҕым. Онтон билигин бэйэм арый кыратык хайыырым диэн бу хос сыҥааҕым оспутун иһин иһин би кыратык били кожам дрябылай курдук. Москваҕа сылдьаммын уруок 2004-кэ дуу 2005-кэ дуу сылдьаммын укол тураттар сылдьыбытым маннык укол турадахпытына хос сыҥаах хоох буолар диэн отокома төттөрү кожабын били сиэн кэбиспитэ. Онно ол отоко маннык сылдьыбыта ону ол отоко өссө хаалбыт курдук суола. Может быть. Ага, сөп, ол иһин. Онтукабын өссө кэлэммин онно төһө даҕаны соҕуруу сырыттахпына иһин биир соҕурууларга буолбакка эрэ киһи итэҕэйэр сылдьыбыт сиригэр иһин биир кэлэн бараммын билигин онно бу Анастасия Николаевнаҕа киниэхэ эмиэ итэҕэйэммин кэлэн олоробун. Инньэ диэн тураммын өссө биир манна бэлэх баар. Дии. Бу эфир иннинэ ол туһунан кэпсэппиппит. Мин бу сурутааччыларбар истэ олорор дьоҥҥо онно бу эфири өссө сохраняйдаабытым кэннэ эмиэ көрөөччүлэргэ эмиэ эһиэхэ кыргыттар мантан бу смаз лифтинг диэн ол туһунан көрдөрүөҕүм. Мин ол тугу оҥоттороору олоробун. Процедураны хайдаҕын тугун олох кэпсиэҕим, бэйэм тугу ощущайдаабыппын кэпсиэҕим, көрдөрүөҕүм. Онно ол оннук же процедураҕа хас биирдиигитигэр Күн Боотуровна диэн аптаах тыл эттэххитинэ 10% скидка. Долгун бассейҥҥа бааллар, куорат центрыгар, Суфу таһыгар. Манна наһаа пробка хоох игин диэххэ. Сөп. Тугиһынан даҕаны телефоннарын булан кэлиэххитин сөп, эбэтэр телефон нүөмэрэ ханныгый этиэхпитин сөп. Манна Инстаграмын игин барытын ыйыаҕым, онно киирэҥҥит дирекка игин кэпсэтээрин. Онно өссө төгүл этэбин, бу Күн Боотуровна диэн промокодунан Смаз лифтин диэн услугаҕа 10% чэпчэтии. Күн Боотуровна диэтэххитинэ, бу эһиги аптаах тылгыт. Оннотон тэҥҥэ олох төһө түргэнник маннык туга эфигэ төһө түргэнник көстөрүй? Ата сразу көстөр аха. Сразу диэн сонно тута оҥотторооппун. Сонно тута оҥотторооппутун кытта көстөр. Онон баран бүтэһиктээх окончательный результатка үс ый устата по накопительной барахтаах. Үс ый устата. Так, ол ата билигин бэс ыйа бүтэн эрэр. Аны билигин ыһыахтар буолаллар дии. Ону буоллаҕына ыһыахтарга били мин оннук сирэйим төһө кытарары игин бу эффеккин кытарбат. Синяк иин тахсыбат. Ол иһин буоллаҕына ханнык баар кэмҥэ кэлэн оҥотторуохха А, то есть оччоҕуна мин билигин оҥотторон бараммын ыһыахтарга этэргэ дылы спокойно, холкутук сылдьабын, онон манан маннык бүөлэммэккэбин, маскаламмакка гин да дьэбэтэбит. Ол отоката хаама эми сүрүнэ. Оччоҕуна бу билигин оҥостубут кэнтэн маннык онно тута өрө хайыыр дии. Тута мин хаамай бастакы ол тугум диэн бу манна болҕомтобун уруохпун баҕарабын. Хэт, оннаттан бу билигин бу чордан сааспар сылдьар туохпун билиҥҥи таһыммын хаалларыахпын баҕарабын. Төһө өр аны эффектааҕа ярба? Төһө өр сылдьар эфигэ? Эфигэ биир сыл сылдьар. Сылга биирдэ оҥоруохха сөп. А, сыл аайы. Аха, ой, диэ. Чоҕуна төһө ыарыылааҕын диин маарын ыйыппытым. Сыла, это билигин тулуйдахпына улаатаан аныгыскы сылга эмиэ кэлэн. Бу холоро мин хааспын татуажтаппытым, уоспун хайаабытым дии. Ол оннук курдукту. Ох, оннооҕор кыра ыарыылаах. А, оннооҕор өссө кыра ыарыылаахта. Дуо? Чочоҕуна. Ону тулуйбут дьоннор дии. Хэп. Онно манна ыйыталлар, сохраняйдыгыт, то сохраняйдыыбын. Ото кэпсэтэ олоробут. Олох тоҕо эппиэттээбэккитий диэн олох. Аха, онно сыанатын ыйыталлар. Бу төһөнүй сыаната? Смаз лифтинг сирэйгэ барытыгар 33 тыһыынча. Онтон зонанан кыччаан иһиэх. Сөп, инньэ гынан уонна ол 33 тыһыынчабыт сылга таһаардахпытына оттон төһөлөөх өссө бэйэбитигэр бастатан туран астыныыны аҕаларый дии бэйэбит туспутар иһин биир бэйэттэн ордук онно туох баарый диэн да биһиги үксүн бу иннинэ наар материальнай олоххо олорбуппут дьиэ уот таҥас сап игин буоллаҕына билигин сирэйбитигэр бэйэбит дьүһүммүтүгэр болҕомто уурарга билигин оннук кэм дии инньэ диэн туран сөп өссө туох эрэ эбэрдээххит Ух. Сөп, инньэ диэн тураммытыччаҕына быһа эфирбытын тохтотобут. Махтал бары бииргэ олбукутар. Өссө ким туох ыйытыылаах дирекка киирэҥҥит ынса клиниктен ыйытаарын, мин тугун ссылкаларын барытын биэриэҕим. Эбэтэр манна бу туоханныгар быһа эфири сохраняйдаабытым анныгар онно бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйаарын. Дьэ, онно стористары миигиттэн эмиэ кэтэһээрин, тугу хайдах ааспыппын барытын көрдөрүөҕүм. Дьэ, махталларын.